Ia, pi ele tua ele nei tai ao toa, tai au mata ngofie, le tai au foi ua saunia mata penaina, ia elo tanto watua, o mawhai foi ona tanto whailoai, si le whai lunga o nganu pia wale ea, ia po upenga te whai langi, ia e tusai male au nanga, ia ale Global Kingdom TV channel, ilana por kalame o le malu tai au, ia ile suafala manu malo Yesu Keriso, ia o te ofalofa mfatalo fatuai Samoa, ia mai o fatumutumunga, yo maunga mawalunga se yo maunga iti, le whangaloina le po ia mawalunga, ia o le lau o le tala le lei, yo na tūlanga whanupea, ia fatalo fatufoi, ia i au auna whalitua, ia mais foi nei o matua malolo, manu malo, ia i ngā luenga po e kalesia o lo mātou ngā lueai. Ile nei tū o le vai, whawhitaili tau titalo, whawhitaili tāpua inga, ia mawalunga e pēle vi inga o le ali. Ia i pāanga umalawa le Global Kingdom TV channel, so se tūri manu o laulangi o lo e maua mai aile nei au unanga. Ia whaatalo whātu ia te oi le suafa manu malo Yesu Keriso. Whaatalo whātu fōi le songa i whawhengainga. Ia songa i whātonu. Whawhengainga ia Mike Bureta ma le whalitu ia Sarah ma le nofualo. Ia e mai se fōi le au whai ngā nuenga. Ia ilo mātou ofisa tūtutonu. Ia i o tahohu i au kilani. Ia i au auna whalitua o usafoi matua whawhine. Ia o lo mātou nuti mea fantasi. Ia e tusai malenei au nanga. Ia bi ia lea li. Ia avanoa ua nia mata penaina. Ia e whaasoa ai matuwha ai ana fionga. I au ai tupu le tātou whalongo, tātou whātua. Ia ile tau longo mai. O ana fionga mo i tātou. Ia vi ia ile atua ile nei tai au. Alau teina i tātou te stalo. Ia ona tātou whai me whasolo ai lea. Ia e tusa male nei au nanga. Tō maulawa ia te oele. Vi inga. Tole pa ia male mamale tama. Ono lo walofa malo wanga le lei. I lau inga. I lau puinga. O le ola ma le malosi ma lau wha malo longa. Pai fōe na mātou whailoa i malo wātu no i lunga o penga te whailangi. Ia awa lamalo nei au nanga. Ia i le whaasoaina o au a fionga tama. O mātou maua le avanoa. Mātou maua le ola le malosi ma ia te oe. Ia e whaapenaona tautalangia ma whaasoa ai. Mea tau lo malo tama bala au lau whau unga. Ia ili mea whai ngā luenga ili nei tai au. Sili ai whau unga, ili wha longo lau whanau. Ma walunga so vi inga tama. Ai mātou mau au whamunianga. Whamangalo so mātou whale tonu ono o Yesu. Amene. Amene. Ia vi ele atua ili nei tai au. Whaafitai fo i le atua, ia u whaita wina lo soifua mle tātou wola. Ia maua fo i le nei tai au, po le nei aso e whaapopo i lo tau soifua. Ia maso mātou fo i nofa atu. A whai fo ua wangaia ia le lao ai. O e wangaia le loi mata malingi le nei tai au. Ia ono le malanga le maliu ma le oti. Amen. Ia ole mawalunga lea na mafuai o na fio mai Yesu. Amen. Leanga o le oti o le toe fili lea o le tangata soifua. A o le mele na fio mai ai le atua. A o mai le tūlanga whape tusa ma le vala aua le atua. Tātou te o ese ai ma le nei lalulangi. Amen. A ua manu malo oe manu malo i tātou. E ala i le manu malo Yesu Keriso. I lona toe soifua manu malo mai nai le oti.
Pau foi leo le awala tātou te luluri mai, molo watua, molo tātou watua, ia o Yesu ke riso lo wali molo tātou whaola, o lo tātou o esea ma leo langa le nei, e whai mai ei Paulo, o lo tātou o ese ma le tino le nei, e tātou whailoa i atu molo tātou watua. E ui lamala ina whai ngatā, te ai ma e pele, e tātou talia ia, ona na pau leo le awala, tātou te whailoa i ai molo tātou atua. Amen. A tātou whailoa i maia, ia, a vea oe ma au na lele ia me le wha maon, ia ulu whale atu i le ola e wha mamau. Amen. Le wa tātou i ai le vaenga lo na tolu e tusa ma le tātou, ma tā opo e winga i a Efeso, o le tusia le apostolo, i le kalesia i Efeso. Aleluia. O mabai atu le vaenga mua mua. E pei o na iai la le tātou pa au tū le neitai au. Ia o le e kalesia le atua soifua. Ia e whaatusa i le mea lilo. Amen. Ele o male tātou tosi atoa Efeso e tolu le nei aso. O le neitai au. Tali tonu walamba le whaiu mo mua le whaiu po sfulma le lua. Ia tātou te tala no ai le neitai au. Amen. So o le tātou tusi whaitau la, ia o le Efeso le tolu. Whaiu mo mua i o le whaiu po sfulma le lua. Ia le lau tango e whaitau atu le tātou tusi whaitau. Amen. Efeso e tolu whai mo mua le whaiu po sfulma le lua e whapea. Ona o lea mea, o a ua Paulo, o le wanono tia ona o keriso Yesu, ona o outou onu ese, a wawa outou wha longolongo i le sauninga o le alofa tu noa o le atua, watu ina mai ia tiau mo outou, ina wana whailoa mai ia tiau i le whalinga o le mea sa lilo, Whaapei ona au mua i tūsia i ni upu i titi. Pe a whaitaulia e mawhaiai o tau na iloa ai lo uloto matala i le upu i a keriso sa lilo. Ta le whailo atu i nisi tūpulanga o le whanaunga tangata. Whaapei ona whaali mai nei e le anganga i ana apostolo pa ia. Mana profeta pa ia aveanu ese masuli fantasi matino etasi ma ia tofusia fantasi ilana sa fola mai ono keriso i le tala lelei wa faya ya uma au na etusa ma le mea foa ina mai i le alofa tu noa o le atua wana foa i mai ia tia le ngaluenga tele alona mana wana au mai ia tia au le au pito i titi lava i le au pa ia uma lava uma le neia lofa tu noa ina ia o fola atu i nu ese le oloa faulai o keriso e le masu e ina lava e whaamala malama ina atu fo i tangata uma le winga o le mafuta whaatasi le mea lilo sa nā tia talu mai i tōpulanga na bua i le atua o le na whaia mea umalava i Yesu Keriso ina ia iloa nei e li sili ma le au whaipule i mea o i le langi i le kalesia le poto winga ese o le atua e tusa malona fina ngalo talu na mualava na ia whaia e keriso Yesu lo tātou wali. O ia ua tātou mawai le whaamalosi, ma le taitainga, ma le lotu tele, i le whaatua i a te ia. Ia whaamunia mai le atua, e tusa ma le whaitawina o la nā fionga, ia whoipea matu mau i a te ia, lo na vi inga e whaamavau. Ia whaatalo whaatu foi. Ia iuso matua whawhine, aingo keriso, sunga foi whawhenei ngā whalitua, ia lea ua mafuta mai lungo le tātou por kalame,
ia ila tau fo yolo mata mai ia ai leisa ko men ia leisa me poliai alfa am ia fo ile na ave Ioane ele atua I o le tusi a whaalinga. Amu ia fa longo longo. Amu ia foi I latou o whaitau la nafio. So le mea tawa o le whaamuniei na o lo loto mo lo finangalo. Ia I le upo le fionga le atua. Ia whaasoa mai ia te I tātou. O le vaenga lona tonu leo wa tātou iai. I le tusi e tolu nei a Efeso. Amen. Tā tātou whasoa mua I le vaenga mua o le ekalesia a le atua soifua pa mai e whaatusa I le tino. Pa mai whai upure lufu tolu o mata upu mua a Efeso. O lona tino lea. O le tumu o le na te whaatumuina mea I mea uma. Amen. So le vaenga mua lea ole. No le tātou whasoa. Te ona iai ia le whasoa na watu mua. E winga I le kalesia le atua soifua. Wha mai Paulo. I le kalesia I Efeso. E whaatusa I le tino. Ai mata la I le mata mua whai mua le whai upoe ono. Wha mai ole fuanga. Ele ngata o le fuanga sa I fina ngalo le atua. Ai na whaatau nuina ma whaia I le atua. Lona lua. O le tino lea. O le tino lea whaatusa I le kalesia le atua. O le tino wa uma o na whaatauina I le toto o Yesu Keriso. So a whailau whaatauina I tātou. Pa mai leo Paulo. Ele toe papena ona ta whaleanga ina le tino. Leanga whamaia ia Paulo, whamaia apostolo, a matua whaatauina le lei I tātou, I le tau toa. Le ngata na umana fo ina mailo na lona ola, lona toto na whaamalingiina, e whaatauina ai I tātou, mai le mesa tātou anga sala manofo polonga ai. Umana whaatauina, o ngā tango lea o ia le mesa, le nofo anga sa tātou nofo polonga ai, ma tātou anga sala ai. Ta ua inisio le au skola o le maketi o polonga, o le nofo anga o polonga. Ile ngantala ina totoni e ia le tau I le na whapenao na tātou nofo polonga. Ai toi ave ese I tātou mai le nofo anga. Umana ave ese I tātou mai le nofo anga. Toi siaki le lei po ua atoa le lei le tau. Ina ia awana I toi maua siava noa o le na tātou nofo polonga ai. E toi whapenao na ona sai tia ai tātou. E na matua complete leile le tau. A de ese I tātou mai le nofoanga. Le nofoanga polonga. Ai wha nofo I tātou. I le nofoanga o le sao tonga. Amen. Lona tolu. Pa mai e whatusa ai I le tino. O le anganga pa ia na tāpena ina na te puipuia la I tātou. Le ngata ilia na te puipuia te I tātou. E na o ina I tātou. Iana mea lofa ina ia tupu ma ia ola ai le tino. Ka mai whai leo le talan tuspa ia. Wha mai Paulo. E le wha pe whai ane le talinga I le isu. Isu e le isau tau au ngase I tulou. O lo tala noa I vaenga o le tino. E ngā lulue whaatasi vaenga o le tino. E le iai le tino. Le whaatusa le a Paulo le illustration a Paulo le tino. Sa moa whai e to eselo vai matua se I tulou ona ua mai.
E ade ese lo se vaenga o lo tino. E matua le palenia fa pena umala le tala no mai. Amen. Le la tala no mai ai le vaenga mua e fa tusa le kalesia le atua soifua i le tino. Fa mai foi leo le tala al tuspa ia o Yesu Keriso o ia o le ao o ia o le ulu o le tino. O le vaenga lo na lua e fatusa iai le kalesia le atua soifua e ona tatou talanoa e fatusa i le manuman. Ka mai le fai upo e lufutasi e fatawina ia te ia le fale atoa o loo anuai. Na ia faia ma malu pa ia o le atua. Ai mata o le malu le talanoa mai ei Paulo. O lo tala noa mai i le mea tau i le whaperitania o le temple. Amen. O le tabernacle i le whaperitania. O la e tala noa mai Paulo i le mea tau o le whale whita whai. Whale whita whai sa ave uma le plea le atua i a Mose. E nā fōi le whale whita whai i tā mita. Le yo o lava i nauru fale le malu o Solomona. E le whapea na o le tino o le fale. Po titonu o le fale, po le anu fale. E a mata atu le fale whita whai. I le whai titoa o le pā. O le pā atoa. O ie o le pā. O lau papa o le pā. E tala noa o malamba. Ia Yesu Keriso po o le tā whatonu o le atua. O foi lunga al fata faita ulanga i fafo le malu. O i le tā noa mai lunga o le malu. Se i o a foi le titonu o le malu. O le lau o le whaamanatunga. Ia o le lau o le whaamuai mea manongi e tala noa iau talo sanga ma tātou talo sanga. Ai mai se foi ia le tunga la mepa e fitu. Se yo o a fo ile ie le va ai le me pa ia ile me silio na pa ia. E tala noa uma ia Yesu Keriso. Se yo ai na ulu fale ile no fuanga. E ta ua o le me silio na pa ia. E ia ilea le ato la aua le atua. Ai mata fo i tonu o le o mo mea fale lai tonu o le fale fita fa i me pa ia. Amen. E tala noa uma ia Yesu. Ma le tā whatolu o le atua, po le tā whatolu o le atua. E o koi. I le whatusa o le to'o a rona na fua e tala noa i le anganga pa ia. Le i to tonu o le ato la au o le whengaini. Amen. O le tūla fono e tala noa i le atua le tamāleanga o ia e ana le tūla fono. O le manai o le whatusa o le manai e tala noa ia Yesu Keriso o ia o le areto le ola po le manai ola mai le langi. To le ta tia e tonu le ta whatonu o le atua o le tamālo ma le anganga pa ia. Le fausia ina fo i o le pusa po le ato la au e tala noa fo i le ta whatonu o le atua. Le la tala noa mai ei Paulo. Amen. Ale vaenga la e tolu le la tātou wō ia i le nei tai au. Ia e pei ona ia i le tātou tusi whaitau. O le kale sia le atua, soifua e whaatusa i le mea lilo. Ka mai Paulo, e whaatusa i le mea lilo, Efeso, mataulia o Efeso, o le kale sia i nu ese. O lo tala noa mai fo i ante, o e mau, o tangata o no ese. Amen. Le lefa mai e fa upu le tonu. Ina wana whaai loa mai i ante a u le whaalinga, o le mea sa lilo, e pa pei o na wai tusia i ni upu i titi. Wa upu i titi. Amen. E tala noa mai aile, le mata upu mua, le mata upu e lua,
a Efeso. Tau le ala wa tātou iai le vaenga lona tolu o le tātou whasoa. Ia e tusa ma le tātou malu tai au wha le nganga i le lei tai au. Ia atongu fo o leo ua wangaia le malu tai au wha le tino. Ia awai tala noa mai ale. Ia i mea ai wha le tino e tausi ai o tātou tino. Ai tu mai al tina se 10 minute. Ia se o tātou mafutai i le tātou mea ai wha le nganga. Ia la adea o masui o le nei tai au. Ia o te tautu atu, ia e laulauina atu le tātou malu tai au whale nganga. Amen. E whale nganga la le fionga le tua, o tātou mea ai foi, ia o mea ai whale nganga, o le upu lea le tua. Hallelujah. Tatala mai ale, le mata upu e tolu o Efeso, al whapea mai o Paulo, ona o lea mea. O le ale mea. Ai mata le mata upu mua ma le mata upu e lua. O le tau tala mai e Paulo. Le mea le tala noa mai. Ona o lea mea. O lo tala noa i le plan. O le fuafuanga a le atua. E whailo mai ai le mea lilo. Pa mai lea Paulo. Ona o le fuafuanga ma le plan a le atua. Sa ilona fina ngalo. Tātou te whai tau atu, wha mai ele i loa ele. Tangata le whengai ngatu ai. Aleluia. Alai ai le wha matalanga, ma le wha aulatanga, ma wha ilo mai ele atua le whengai ngatu ai. A siona wha lawe lawe, ele i mana malama lo na wha matalaina a toa. Ai wha whetai le apostolo Paulo. Wha mai le apostolo. O le atua ana wha ali mai i ati au. Le mea lilo lea e tatau ona wha ilo. Wha mai lea Paulo. Ona o le plan ma le fuafuanga lea le atua. Sa ilona fina ngalo lea ua reveal mai ma wha ilo mai i ati ia. Wha mai o le mafuanga lea o le nono tia wa. Pale pui au, no fo polonga au, ono lea, o le mea lilo lea sai le fina ngalo o le atua, o lana fuafuanga, ma lana plan. Amen. Ta tau te anga i atua, ma wha matala atu ia te tātou le nei tai au, le mea lilo lea sai le fina ngalo o le atua. E mawaiso tātou malama anga, o na tātou patipatia lea o lona alofa malonga, anga le lei, ma tātou whapeani, o ai au a manatu mai ai le. Aleluia. Pa mai le alfa i mua. Ma fua o na nono tia. Ona o fuafuanga ma por kalami e le tua. Ya e winga ya Yesu Keriso. Ona o tono ese. Anga papea ele ai Yesu anga ole taliaina Yesu Keriso ma faali mai ya ja ole faalinga ole ale me ale a no fo polonga e fale pui o ole tanga te Roma ile tsa una fale pui te manu o te ba te tafawa we pulea ole me o te loto ye ai fainga ta ya te au o tonu ese ona ole Whaalinga wo mai ia tiau. O au e tatau na whailo. Tō ailo pūlou. Ile au na le tua ia taulo. Ke loa tasi leo tangata whau te o mai le mana au o walu le lang. O ke su e paulo e whaatalofa iai. Ai sea. Anga le mata ala ia. Se manu e leo o mai ianti, o e leo o mai ianti au, le fina ngalo moni o le atua. Aleluia. Whaptai a petelu, manisio le au so, sa ho o ia te ila tau le afoi. Whamaturo, ona o le maulama lea.
au le apostolo le Paulo na vala awina fa pitoa moai mo oe mahau le tangata o no ese ina ia tātou malama ma tātou noa le leile fina ngalo le atua ia te oe ma ona tātou ona le taitaina se ina lea o tātou ai tātou maua le malama ma anga mai ia te ia tātou whaafitai ai lea o ia. Amen. Pa mai lea o lea fo ia. O le maenga mua e tusa male. Na e mata le whai mua e o le whai upo e wha. A tau mata atu whai mai. A wā tau wha longo i le sā minga o le alofa tū noa. O le atua. Ua tuina mai ia te au mo o tau. Ma taulia o tusi e ta ua o Episos ia po mo mio tusi. E tala mai e le au apostolo. E tala noa a ngā i tua i le ngā nuenga lena. Tala noa ma whailo mai ai le tusi a Mātaio, Mareko, Luka, Ioane. Ma so mai lea ma le tusi a ngā nuenga. O le tala whaaselopito o le ngā nuenga. Ale tala noa mai a tusi Episos, tusi ne ta ua o Episos i le tusi pa ia. E whaasanga i tua ma mata i le ngānuenga mai a Iesu Keriso lea sa whaia. Lea la wo mai a te ilatou, o le wha mao nia i a te ilatou, ma latou au mai a le loto ma le tāua, o le ngānuenga sa whaia Keriso. Amen. Pato a o mai i le tusi a whaalinga. Pato a mata lea o le tusi pa ia a ngā i le lumana. E la tau tala atu. Pa mai lea. O le mea lilo pe ia na whaitau wetu. Ai le mata upo whai upo e tō. Pe a whaitau lia e ma whai ai o tō. O nei lo ailo loto matala i upu ia i le upu ia Keriso Iesu sa lilo. O le whatuina leo le te fisili mo i tātou le leita ea. O le ale me lilo. Ka mai le whai upu e ono. O le mea lilo, mua. Ia avea tangata onu ese. Mua. Pai masoli fantasi ma Keriso. O le iu teia po le Israel. O umano osi le lantou whiangai ngā male atua. Anata mai ai o ia a pero amo. A whaasolo mai ai a Isaako. Whaasolo mai a Iakopo. Whaasolo mai le whanaua Iakopo. Amen. O mai le maungo Sinai. O si ai le whiangainga. I lungo le maunga Sinai ma le atua. Io mai le au angelu e moli mai le tū la fono ia Mose. O upu o le whiangainga. O tu unga o le whiangainga. Ma upu o le whiangainga la tau te tausia i to tonu o kanana. Amen. E la tala noa mai ai. Ai o mai inu ese. E le aisa tātou. Ma tu pala na tu ina mai e le atua mo tangata o nu ese. Ai o le whiangainga fou. O la e wha matala mai ai. Amen. Le wha au la tanga e maua tangata o nu ese. Ai le o malama lo na wha matala ina mai. Ai sea. O le whina ngalo le atua e iai le taimi, iai le aso. E iai le tangata na te wha tau nuina le fuafuanga le. Ia maana au na la tau te wha matala ina le winga lo loto o le ulu fale mai o no ese.
Pamaile ole, ile upu e leni le mea nei e ta ua ole suli fantas. E ta ua ole, ile fa peritania ta ua ole join hair. Olo na winga, ua so o fantasi tatou makeriso. A tupu keriso. O tatou foi la fai matupu. A fai taulanga keriso. O tatou foi la e so o atu e fai ma fai taulanga. Papeia o le suafa, matai o tatou atunu. Uma atu le tama, so mai lea malo na tali. Uma lo na tali, so mai lea Malaysia tali. Ai mata fo i le whai ngā malo Peritania. Ai mata le. Uma le tupu so mai lo na tali matua. Po le ala le tele uso. E au uma ia. A le wha so longa mea tau tupu. E uma ia sa lesa ole whamoe moe uma o sa lesa. E so o malo na tali ia Williams. Ole tuai ngā so o tanga ngā le e tautala noa mai ai Paulo. Ai mai le mānai ai lea manu ese. Po le ala tātou to tele o no ese. Tātou te hau uma i le suli e awala iai. E awala iai Yesu. Ke viso leanga i leo ei. Ele o ni tātou o ni tangata i uteia. So ole mea lilo lasa i le fina ngalo le atua. Mua ia abea tangata o no ese. E fai masuli fantasi makeriso. Ile upu e leni e ta ua o le sankali ronomos. Sankali monoros. Ile upu fa peritania nga o le join here. Lona winga o le suli. Le lai fai mai ele ro mai valu fai pasumalti. A fai foi o fa nau i tatou. Le tala noa Paulo ia Roma. Roma tanga taunu ese. O suli foi. O suli lava o le atua. O suli fantasi makeriso. Amen. E a fai foi tatou te ti ngā fantasi maia. Ina ia fa manuia. Ina foi i tatou fantasi maia. A fai la oe ma ure suli. So it's taulanga tātou au ona e whai alo na whinangal. Neanga a whaamanuia mai. E whaamanuia mai i ati. A lewa mea oe masuli fantasi makeriso. I to tonu o le ainga o le atua. Wa mawailo matu pala pala mana tātou matu pala pala. I whaamanuianga a keriso o le ainga o keriso. Amen. Mai leo fai upu le pelu su tasi fai upu iba. O le wha tua sa au mai wai o ia i le nuu na fola ina. O le tala noa ia a per amo. Fai mai lea. Fai ima tangata ese. Fai mai lea sa no nofo fo i le fale ie. O ia, a pela amo lea, so o atuailo na tali o Isaako, so o atuailo na tali o Iakopo. O na to fia fantas, ma ia i lea lama mea na fola mai. O le suli lea, ma vai a per amo so o mai a Isaako. Ma vai Isaako so o mai Iakopo. Amen. Pero iai e sau. E ser mai ngala kami mai iai e sau. Ole suli lea. Ta pena umala li tātou. E so ta inga mai Yesu Keriso. Ole mea lona lua. Tau tali ai le fesili. La lea mea lilo. Mua. Ia avea tangata onu ese. Ole suli fantasi ma Keriso. Pero no ta ua mawaiso tu. Matu pala. E ala I whaamonianga ale atua. Amen.
ma tātou uru whale ai le ola e whaambau. Lona lua, ia avea tangata onu e se matino e tasi. Le upu e leni e ta ua o le sasomos. Members of a joint body. Whaperitania. Po o le new body. Ma tauria o tātou o tangata e leni tangata iuteia. A o tātou. E le so tātou ma o tangata iuteia. Le ai e ui mai le tangata unu ese ia Keriso. Pai masuli o Keriso. Wa avea ma tangata o le ainga o Keriso. Awa te manatu fuoi o iuteia langa o iuteia loa umana o se le whengainga. Ma le atua. A o tātou o tangata anu ese. Tātou te ui ia Yesu Keriso. Ele mawhai o na tātou ui na tai. Le angai maliu le tai, ele mwhai na koe tū mai le tai. Tai o lotu, tai o mafutanga, tai o e maliu, mai vei lai maliu aia, ia pura ele koe ku mai apura. Maliu ia Yosef Samita, ele mwhai koe ku mai Yosef Samita. Maliu Mohamed, le ai ama se, o Yesu Keriso le whawhai ngofi ai, o le tātou fale, o le mea lilo lea, a dea oenu ese, e whai masuli, whaatasi ma Keriso, a bea i tātou anu ese, o le tino whaatasi ia Keriso. Le whai mai ere feso le whawhai busuto, te ia tātou o atu o i tātou umalava ma le loto e tasi, i le whaatua ma le iloa le leo le atua, o le alo, o le atua, ina ia whai matangata matua, e o i le fua ua matua, e whaatatau ma le tumo Keriso. A vea oi matangata matua ia Keriso, ua whaatumuina i le tumu o Keriso. Ina ia whaatumuina ai i tātou o le tino o Keriso. Aleluia. Pamaileo le maenga lona tonu. E tusa ma le whaafisiri lale mea tau o le mea lilo. Whai upuale ono. Ma ia tofusia whaatasi. Ilana sa fola mai. Ona o Keriso i le tala le lei. O le upule fia wha mawhaina i tofusia whaatasi. Pe tasi ale e leni tātou iai iaso i o mamai. Pe tasi ale e leni, aleluia. Le ale tō tele o le tātou ai. Tau mawhai lole o le au kuka. Fai se fai ngai e leni le. Ina ia tofu sia le whanau le peto se puru peto fia. Na le fala ia lola ngai le tufa le tofu ai ai fai lole o sina kaleve ele. Ile lengi ale tas. Tatou sa fai lole o le tama ma le tina. Ma tatou o le whanau. Aleluia. Ona asu mai lole o la wipu kaleve. E leni se tulo tofu ale o tatou ma le kaleve e leni. Lewa. Wa tofu sia i tātou ilea. Whaamanianga e ala ile e leni. O le hata fo ile o Keriso. Tofu sia i tātou. I whaamanianga e ala i a Keriso. Awaina i nisi oe ma. Diltaia, da wasapi la tau i whaamanianga. Oe le ma o tangata unu wisi. Le whamai ei Paulo. Whaavitai i le tua i lo mātala. Whaavitai le tua e whaamalosi mai a tau. E ui a ina saisaitia, e ui ina nono tia. Ai leanga e whainga tā oe le tangata onu wesi. Leanga o oe sai le fina ngalo le atua. A leo whaavitai u whaali mai a tau. E whailo atu i a tau e. Ia e nofo malama mai i whaamanianga ia ua whora mai. Ma tāpena ina ele atua mo oe mo au le tangata onu wesi.
Ele ngata ina ia fai masuli fantasi makeriso. Lona lua ina ia tino fantasi makeriso. Tolu ia tofusia i tātou. Fantasi uma i tātou i whaamanianga awala mai ia keriso. Ile upu whaperitania e ta wale joint partaker. Ole sam nikos hos. Ile upu whaelik. Pamaile tana Paulo. Whawhetainu ese. Ile amana ia oe. O tangata o le whengai ngatuai. Sa ilo ai. Ile whengai ngatuai. Sa ilo ai le whao la tanga. Inu ese. Aile I maua se amanoa e wha matala mai ai. Ai sea. Le angai le I tale taimi o le atua. E wha ailo mai ai. Ma wha ailoa mai ai a te I tātou. Langa leia, e whea ngai a le atua malona nu. A langa whailo mai ai le atua mai le amatanga. E iei le aso, iei le taimi, iei le tangata. Na te whaatangru wina ai lona fina ngalo. E winga I le whauru whale mai o tangata o nu wesi. Ma le tangata na te wha ma lama lama ina. Le lefa mai ai ia. Awa tawana feli wa ina le tangata o nu ese. Ina wa, pe amala malama le tangata o nu ese. Ila ngā ruenga mai a Yesu ke wiso na whaia. Mō le lalo langi atoa e iei oe ma. Na maila alfa maia le Isaia le sutasi fe upasipolu. O le aso fo ia tu mai ai le pongai o Yese. E whai matanga vai o le nuu. E sa ile ia te ia o nuu ese. E matango fie fo ilo na malo loma. O mai isai. E iai le aso ma le taimi. E whaatu lai mai ai le pongai o Yese. O le tala noa ia Yesu. O ia lea. E mawhai ai le tangata o nuu ese. O na ulu whale mai whaamanianga e tusa malea. Ia tofu sia e ala iana whaamanianga. Isaia e whaalua pa iupu e ono. Wa ua ioba. Na ubala awina oe ile ami o tonu. O te taofi mawina lo lima. Ma u leo ia te oe. O te abatu foi oe whaima. Ma whea ngainga ole nuu. Ole lama lea o nuu ese. Mai lefa mai lea tua na te tau pia ali tangata lea. Olo na halo. O ina sau. Sau ia e whaima whea ngainga. Mo tangata o nuu ese. E whaima lama o nuu ese. Ia sori fantasi tātou makeriso. Lea na fola mai o i whea ngainga tuai. Lona tonu. Nā tala noa mai Isaia e ono sfurwhai upo tonu. E o mai foi nu ese. I lou malama. O tupu foi e o mai I lātou. I le pupula. I le alua e o lou pupula. Ma le tala noa ia Yesu ke viso. O le tangata lea. Na te whātau nuina le mea sai le fina ngalo le atua. A wātātou. Mai leo le malaki le e te maua foi le salam o I sakaria e lua fa pesutas e faa o popo inatu e o popo inatu no ese e to tele e faa o popo inatu no ese tele ia yoba I le aso e fai foi la to mo no le mai le wata tala mai e le atua tala no mai le atua e fai oe ma o mona no e awala iai, e awala I lona alo o Yesu Keriso. E le awala I se taitai o ni maftanga po ni taitai o ni tapua inga po ni taitai o ni lotu. Ne ai, e le se tato me mau ai. Le afo inga o le tangata e tusama tato. E ti ngā ina ia, e oti, e le whantu e tūmai, o le alo leo le atua. Na whaatuina mai na ie woti o le ata foi leo I tātou.
Pa mai lea, e te ae matam, e te maua fo ei, o le malaki mua fai po sultas, Roma sfuruono, fai po lufu lima, pe ae matam matamai te ngai ngafou, Kolose mua fai po lufu ruono. Ia ma le feso la lea ton, fai po lima, ma fai po ono. Pa mai le fai po lima. Sa le fai lo atu inisi tu pulanga, o le whanau ngā tangata. Amen. Pa pe iona whaali mai nei ele nganga iona apostolo pa ia mana perfecta pa ia. Le ala whai mai pe ona iai tusia no whai tawina. Tale wha malama maina pe sa sia thia le au pa ia le te ngai matua. Alena wha ailo mai ia te itato. O le fesili lo na rua, le ala ua malama le fesili mua. La le me o le me lilo. Me lilo sa li fina ngalo le li. Ia avea oe ma. Aleluia. Le tangata onu es. E fai masuli fantasi ma keriso. Lua. Ia avea i tātou ma tangata. Tino fantasi ma keriso. Tolu. Ia tofu sia fantasi i tātou. I wha manuianga e awala ia keriso. Amen. Pei ole manau ta inga le nā le me lilo. Fa mai lea o le fesili lo na lua. O ai lea na pita i tunga i le tau wha hilo mai o le mea lilo sai le fina ngalo le atua. Mua o le apostolo Paulo. Eisia, fa mai Paulo, se yo fola inu esi. Le faula i o le alofa tu noa o keriso. Ia te i tātou. Fa mai la o le alofa tu noa le. E le masu e ina. O lona winga tātou te fiwa tala. Ma faa matala lea. Le matango fie. Ma le lelei. Ma le mawalunga. Le la fai mai ai. Le tuspa ia pa mai. O le alofa le o le atua e mawalunga. E le mawhai ona tātou wau iai. E lau tele, e le mawhai ona tātou wopoina. E mawalalo, e le mawhai ona o iai. Pea e tango e eli le alofa tū noa. Le laipa mai Paulo. E le masu e ina. Lo tala noa i lea. I le whaulai, ma le matautia, ma le atoa. Oa, o le mea lilo lea sai le fina ngalo le atua. A lenga whaatanga le apostolo pia Paulo. Na tea, e tauti ngai le tau whaa. Ilo mai ante i tātou. A lepa mai, wa nono tia o ia, ona o fuanga ma le plania le atua. O le mea lilo sai lo na fina ngalo. Ona o oe maa u le tangata o nu esi. Ele o le tūna fono, nanga lefa mai Paulo. E ele mea ele i mawhaia le tūla fono, ona o le bai o le tūla fono. O lea, o le faa, ele i mawhaia le tūla fono, ona faa ma ngalo le anga sala le tangata. Ele i mawhaia le tūla fono, ona faa ma maina le anga sala le tangata. Aina whaia le tino tangata o le alo le atua, se i tau salaina la le tino lea, ina ia fasio tia le tino lea, ai tu la i mai ei le tino a toa, le tino ua wha mamai. E wha sau ngoa le tūla fono per pa mai ei Paulo ia Roma. Roma, o le tūla fono ese le wha sau ngoa pe o siota tei matua, fo i le ngal mingo ia fasikaita, mingo ifo fasikaita. Patusa ia e Paulo, le tūla fono e sifi ona whaasau noa iati o ema. A iei le mea leanga pa mai iei le mafu anga leanga langa, iei le mea ngake le mawhaia o ngā o le vai. A inga wha mai le na ta pena le atua Yesu Keriso. Le wha mai Yesu, ia, whaia ia se tino moa,
se yo o watu le lalolang e whaia lo fina ngana. E le mawhaila le tū la whono, o nā vea oe ma o suli fantasi ma keriso. E le mawhaifoia le tū la whono, o na tū fantasia i tātou ma le tino keriso, le anga le tū la whono i lo aile anga sala. E le mawhaifoia le tū la whono, o na tofu sia i tātou, i whaamanu yanga e awala ya Yesu keriso. Lela whama i o ai una apatia. Apatia Yesu keriso o ia na whatau nuina le mea lilo. Na apatia Paulo o na o ia lea na ave iai le whaalinga e mamoni maia le fina ngalo lea tu e wha matala e Paulo lea le mawhai o na masu e su e ina o lea lofa tu noa na whatau nuina Yesu keriso mo oe maa le tangata o nu ese. Mai lea mua, mai lea Paulo ia kolnito mua fai upoe, tau pe sulima, pe upoe value o le iwa. E muri lava o na iloa o ia e au nei, o le tala lea Paulo. Pe i se tama whanau le au. Awa o le au pito i tito le au apostolo. E lea o ngā na taua o au le au apostolo o wana o sa wai le kalesia. Le la tala noa i Paulo i lona whata waa. I lona i titi le anga o ia na muri whailo mai ai le fina ngalo le tua. Ka mai leo Paulo o au o le tama whanau le au. Aisia, le anga utele i ai o i le teimi na tofi ai apostolo e to sfuma le lua. Aleluia. E te maua i o le mua le luar konito e, sfulua fa pasultas, la fo itale noa ia, lona tali fa le nganga o timo teo mua, ja mua fa upo suma lima, e o le fai upo sfuma le ono. De la tala noa mai ai le fai upo e fitu e o le fai upo e bani. Wa fai au ma au na tusa ma le mea lofa fo ina mai ile alofa tu noa, o le atua, wana foa i mai a tia ule ngā ruenga tele alona mana. Saf so ni ale nganga pa ia Paulo. Awalea, patu mawina o ia, ina ia mawhai o na tala mai le whaalinga. Pa mai lea, pai upe vanu, wa au mai ai ia tia, wa au mai ai ia tia au, le au pito i titi lava, ile au pa ia, umale nei lava alofa tu noa. Pa mai ina ia o fola atu i nu ese le o loa faulai. Oke riso. E le masu e ina lava. Pa mai leo le fesili lona tolu. Sili mo mua le alea me lilo. Lona lua o aina ngā pātia e tusa male me lilo. Tolu, o le tātou silona tolu. Le ale mafua anga o le nei me lilo. E te maua tusa o le tala noa i le taunu unga, ma wha manianga e te maua. E winga le me lilo le ua wha i loa mai. Te maua le whai upo e iwa e o le whai upo e spulma le lua. Mua. Ia malama, ia wha malama ina atu i tangata uma. Te mea lilo le nei. Le ale mea te tau na wha malama. Le winga o le mafuta whaatasi. I le mea lilo. Sana tia talumaya na mua ele atua. Sana tia ele atua ele whenga inga tuai. A lewa wha malama mai a te i tātou le whenga inga fau. Le winga o le me lilo. Le ngata o lea. O lona tau nuunga o le me lilo. O le tātou mafuta whaatasi.
Amen. Mafuta fantasi fa peritania ta ua o le fellowship. Ile upu a eleni. Ita ua oi o le oikono mia. O le stewardship, o le dispensation of mystery of grace. O le mea lilo, o le mea lilo a Yesu Keriso. O le mea lilo sa ia Keriso. Ina ia, pia mafuta ia te oe le tangata o nu esi. Na foi tala noa mai Paulo i oe le mta upo e lua. E winga e ta ua o le dispensation po le mea lilo. Ai mai le whaasa moe le apostolo. O sa uninga ato atoa le whaataunu unga o lona fina ngalo. Pai mai, te mawai o le whai upa sfulu na mata au po e lua. Ina ia na wha au popo ina ia Keriso. Ile sa uninga le wha ato atoanga o tausanga. O le wha ato atoanga o tausanga po le dispensation ne, o le plana le atua mai a le taimi o le foafoanga. Ulu fale tuina a tama e vai o tonu o ai foia. O e tena. A mata mai na mele ta o le dispensation o le wha ato atoanga o tausanga. Po sa uninga o le tausanga. O male taimi sui mai lesi dispensation. O male taimi sui mai. Pe amale iwa se o ai o ile taimi o lea. O le dispensation e winga ilea. Ile langi fou, lalo langi fou, wa foa ina mai mo le tangata. Alela e mai ile meta upo e tonu. Amen. O le mea lilo e winga ia Yesu Keriso. Olea, o le mafuta fatasi, ma tatou tofu sia fatasi, i whaamanianga ale atua. So o ila e taua o le fellowship, mafuta fatasi, e whaulinga pa mei Paulo, o le baa, a o lo iai tangata i to tonu o le baa e tasi, o lo o mafuta fatasi e. Baa o le wha o le tanga, o lo o mafuta ai le whanau ale atu. Tasi la lea vahenga, lea pa mai e. O le winga tonu lea po le taunu unga lea o le mea lilo. Le ngata ina ia whai masuli fatasi ma Keriso. Whai matino fatasi ma Keriso. Tofu sia i whamanianga. Ona fellowship i leo lea i tonu ale vaaetasi. Amen. Ona tatou mafuta lea fatasi maia. O le mafua anga lea. O le whaailoa mai o le mea lilo. Malama le tangata anu esi. I le fina ngalo le atua. E manao le atua. Ia abatu oe le tangata o nu ese. Watalia Yesu Keriso e whai mali. Ima whaola. Ona whaanofo le i tonu o le waa. Tala noa i le ainga o Keriso. Amen. Pamai. Familia, familia fa upole se fu. Ina ia I loa nei. O lo tala noa ia I loa nei. Malama tangata. Ile mata fa yoi malangaluenga marfuafuanga le atua. O le faia o le tangata. O nu ese. Amen. Mataulia o iutaia o le fea ngainga ale tua. Po isa na elu. O le fea ngainga ale atua. Amen. Leala ia I tonu leanga o Keriso o ia o le ulu. Leanga o le tamatiti isa na elu. Le fainga la ele atua. Leanga mai le mea lilo lea. O le suli fatasi ma Keriso. Tino fatasi ma Keriso. Ia au mai e tu fatasi to tono le mafutanga lea. O lea iai lea.
O le iai le iuteia leanga le isala e lulanga o i o le whiangainga. E leo ta ua e ono e se leo se whiangainga. A o le mea sai le fina ngalo le atua le mea lilo lea. Pa unu fale mai lea nu ese. Ia fellowship. Ia no nofo fantasi le ba ale atasi. O le ainga o le atua. Amen. E mana tua no ese le mafuanga le o ke ngia e Paulo Kolito. O yo e fo Kalatia. O nei fai le sa o tonga ma mea tau te lei loa ai. Ma mea ko ki ka alo ai. O lo tala noa lewa mai le sa o tonga o le talia o Yesu Keriso. O ngā, o ngau kou le feo soile tono le ba tau te nofo ai. E kou ka alo so le fafo. Amen. Nanga iei le taime mai le taime o le sa o tonga. Le alofa tu noa. Le ala le ita le taime mai le alofa tu noa. Le o ke ngia ai e Paulo o Kalatia vale. Aleluia. Le le fa mai ai. Fai ai le atua le iutaia ma le eleni. E tino fou. Ia mala malama ai ali. Le bela le. Le fa mai ai fai upo se fou. Ina ia iloa nei e li sili ma le au fai pule i mea oile langi. Ile kalesia. Le poto winga ese o le atua. Aleluia. Ia mala malama le langi. Le au angelu le langi. Mala malama fai pule. O le ngofo le vani monimo. Le anga pongi sa. Le au angelu le langi le plenda le atua. Fwanga le atua e winga yate. Oe mau le tangata unu esi. Ma kuangu ngungi ai malilipinga le au fai pule le langi. Amen. Aya. Alewa matua wha mata i inga ua. Inga ua fio mai le alo le atua o Yesu Keriso. O ia na mafu ai ona ta pena le mafutanga lea. Tiula le file tau mawhai ka lepe. Ai le anga lewa. Lewa ia ao Yesu Keriso. Le tangata onu ese male tangata o lana fea ngainga o le Israelu i to tonu o le vaa o le faa o le tanga. Pe a talia elenu. Elea. Ele isala elu Yesu Keriso e fai mona li i mona pa. Aleluia. O le vaenga le na. Langa le ngata e fai upos fulua tatu fasoa le nei e fia el nei tai au. Pa mai lea, e tusa malona lava fina ngalo talu wana mua lava. Mama ia te oenu ese sai le fina ngalo le atua oe ma uina uanga sala le luai tangata. Aleluia. Ina uanga sala le luai tangata. Aleluia. A sai le fina ngalo le atua wanga sila fia le atua e anga sala le tangata e pa u le tangata. O lona fina sai lona fina ngalo fo ita ua lepa mai. Pai upura sfuluma le lua. O ia sutas e tusa malona fina ngalo. Talu ana mua lava. Na ia faya e ke riso Yesu lo tātou ali. O te wha, le whakala noa mai eile atua ia Adama Eva. Ia malangata inga ua whailana tongi sala. O te wha tupuina le whitanga ia te outu, ia te ourua. Ngata malitama le whine. O le tamala le whine. Na te tu i momo ina lohu. Oe, ia e te tu i atu lona muli vai. Aleluia. O le alanga tala noa i o wa maua le i unga. A ele ima whaila na whaasala le anga sala. Le anga ele se tino le anga sala. Aina, pia le tino anga sala o Keriso.
e le whapea ngā sala ke riso. E la ngole tino le lei, e ta tauana whato i la loina, tauna oti. Aia, ai whatula i mai le tangata fōu, whapena umau. O le mai tau le nei tātou iai pēr whawatalia Iesu ke riso. Amen. O tātou ang tangata tonu. O le awa tātou talia ina Iesu ke riso e whai mali i mwhaola. Ta ua mi o tonuina lo leo i tātou. A o le tātou ngā luenga. Amen. Fantasi ma le nganga pa ia. Lango le nganga pa ia na tia. Le wha mei na te pui pui. Ia oe ma de tangata whaolaina. O ia le na te tāpena ina le kālesia. O le kālesia. O oe ma. O le ngā luenga le nganga pa ia. O lo pui pui. O lo a oina. O lo wha mamahina i tā ua. Lango le tā te ola i le nei o langa. Leila na yele me lilo. O le wha moe ngā sai le fina ngā lo le atua. E winga le me lilo po le tau muunga le na tau wha matala tala atu le. E mawhai fōina e mawai oile. Kolo se mo muwe pa suma le ono. Kolo se lua fe pa sun lima. Ia ma le mo le pe te lu. Mo muwe pa suma lua. Tala talai. Me ia u wha ali mai e le atua. Ina ia, mana malama ai le lang. Mana malama ai ma le awali ia le vani monim. E le aisa la tauto e pule. E whala vele vea i ati. O le whai, unga ma le whataunu unga le wha moe leo le mea lilo whatusai. Le ka le sia le atua soifua. Mua, e ma whai ai e le tangata talitonu. Ma whaatua, o na ulu whale atu le no whali i o le atu. E matamata i le whale pita whai. Anga le sai lua ina le ie pui o le tino ke riso, i le whengai ngā fōu. E le ma whai o na ulu whale le tangata, tos tangata. Na o le osi tau langa, e alu mua ma le oti o le poa. E wha mamā mua ia molona ainga. Ai li whaia la ngā runga. Ko e sau koe luako ma le toto le oti poa. E wha mama ina ia ngā sala le no. Ale mafua anga lea, e ave ai i tātou ma suli fantasi ma ke riso. Tino fantasi ma ke riso. Tofu sia i wha manianga ke riso. Amen. Ina ia ma whaio na tātou uru whale atu. Ile atua. Le whamai ia petel e pelu o le toto Iesu Keriso. Wama whai ai o na tātua. Ulu whale atu i le mea sili o na paia. Ona o le toto o le tamai ma moe po Iesu Keriso. Lona lua. E wha maalu sia. Nanga ile ma whai o na fio mai le nganga paia. Ia maulu whale ma wha. Whai ala na ngā lue ngai sos tangata na te leiloa. Se vana ngā ua tātou talia Iesu Keriso e whai mali i mawhaola. Ona whato a mawhai lea i le nganga pa ia. Ona whai ala na ngā luenga i ante. Oi ma. Amen. O lea, o le wha maalo sia o i tātou. A fwoi lewa maia i le tustala Ioane. Le nganga pa ia sauna te whai loa i ante i tātou le anga sala. A wā anga sala le li o le neila lulang. Ngata foi lea, whai loa ia te i tātou le whamasino. A wai whamasino ina uma, whamasino oe, whamasino i tātou, whamasino le li o le neila lulang. Te maui o le mole pe telu. O lo wa amata nei lea whamasinonga i le ainga o le atua. A whai la toi a le whaole ina le tangata a mioton, wa whea la tu mai e le tangata whaale mata. O le whai nei le whamasinonga le atua i tonu o le ainga o le atua, ma le lalo langi a toa. Le ale mata upo le whamasinonga. E whaata tau i le ngā ruenga Iesu Keriso le na whai. O ia o le alo o le atua, o ia o le atua, na maliu o le whaamamaina, ma whaamangaloina a tātou ngasala. Lona tānu mia o le ata o le whaamamahina o i tātou. O lona toe tū mai. Amen. E toe whaea ina i tātou.
Ele ve tātou ma tangata no fo le tunga mau au tangata e patuina mai. Ia lai fo tua mai e veile nganga pa ia ya o ma fa. Ya te tātou. Lona lua, fa ilo mai ya te tātou. Leo lai fa vavau. Ai tia, a fai te tali tonu o lena whātuina mai ke riso o lela ato e fo i lona tama o le ata manino fo i leo i tātou te leno no fo i tu no mau te ai lia le pūpa uma le atua tātou te o uma i leo lai whaavavau. Amen. Tali tonu ngā Roma ia le mauma le tali tonu ngā Roma. E le istanga tai alu leo lai whaavavau ngā wakuai o le cemetery po le tunga mau no foi loa fai mai mana oli sanga e tu mau ia atato oli so sanga la fa tu mau lo minga tanto ti tu mau le ile tu nga mau a o tato oli sanga o le tato lu fale ile ola e fa mau ele se oli sanga o tato le tato no foi tu nga mau oli sanga na tangata Roma. Amen. Nang o tala nga Paulo. Kawanga me fia yai umal tunga mau uma. O tātou o e watalia Yesu Keriso e whai mali ima whao. O le tātou oli sanga o le ola e wham. O le unga lem o le whai unga po le taunu unga leo le mea lilo. Le ne tala no atu e winga le ale me o le mea lilo. Amen. O i foi ne tau ti ngā no le mea lilo. Le a foi le mafuanga o le mea lilo. Amen. O le tau nu unga la ma le wha moe moe ngā o le atua. Keo ne tau wha eilo atu. Ina ia, ma whai o na uru whale atu le tanga tau nu ese. I le pa ia ma le mamalu o le atua. Ia ma tātou mata, ma tātou whailoa i ma tala noa i luma o lana no whari. A mea oe ma tangata nuu o lona malo. Lua, ia peilona tala e fio mai le nganga pa ia. E wha maalosi ia te, o e wha maalosi ia te. Amen. Na o le tangata wana talia Yesu Keriso e whai mali e ma wha aura. Langa e mala mai le nganga pa ia. Ala nganga pa ia lae fio ai so se mea. Ai le ma whaina so o na uru fale le nganga pa ia pe ia o le tangata foile. E le ma whaina tata ale sa uru fale kua lo fale. Nei se mana ngā wana i loa oe mau. Ina whatua whatanga leo lona whaititoa. Te uru whale ai whapena fo i lale nganga pai. E ia tu ia Yesu Keriso i ole kale sia muli e feso. Amen. Mai tau ti ngāo Paulo e whamatala ia e feso. Le matau tio le mea lilo sai lona fina ngalo. Amen. Ai o atu le tusi e whaalinga wa. Ngalo le ua ia lofa lea na whamatala ia e feso. Sa o ngā tutonu le kalesia. Ai o atu le kalesia lona fitu. Aleluia. Wasu e ama noa mai. Tau tu i lo whaititoa, tātou whaititoa i o tātou loto. Ai sea, wo ese me whaititoa no le kalesia. Aleluia. Mana onga le ali, o le mea lilo. Lona tonu. Ia malama lama atili le alofa tu no le tua e wala ia Yesu Keriso. Lona fa maua le ava noa. Maua le ava noa. Fatu mawina le ava noa. Aleluia. Tātou te maua ai le mana o Keriso. Le ngata na whai aila na ngā luenga o tātou ia. O le tātou ulu whale atu le mamalu lea malona pa ia. Pei ona iai le vaenga muli pole lona lima. O le tātou ulu whale atu ile mamalu o le atu. Le alai whaangata mai le tātou whasoa nei tai au. Ile whai upu le sefulu male lua. Amen. A whai mause taimi o luma pe atu sa male. Pina ngalo le atu au lia atu ai. Lo soifua mo le tātou wola. Ana wha wau le whai upu lona sefulu male tonu. E o le whai upo e sefulu maritasi. Amen. Ia, o le sefulu tolu e o le whai upo e lufu tasi. Sefulu tolu e o whai upo e lufu tasi. Wha umatu ai lea,
fa o mai le vahenga lona tolu o le kalesia le atua soifua e fa tusa le melilo. Amen. E ua uma le vahenga mua e fa tusa le tino, lua e fa tusa le manu le utatou o mai le vahenga lona tolu e fa tusa i le melilo. Amen. Nanga e tolu vahenga ia tolu foi matau ia o le tusi ia Efeso ia a tonu ai e mawai so tātou fa malo si ai oe fa malo si ai i tātou. Amen. E tusa ma le afionga le atua tu poilo fa tua tu poilo tātou fa tua e tā pena ai lo tangata e tā pena ai i tātou mawai se malama anga e tusa ma le afionga a le atua. Amen. E tusa ma le afionga le atua awa le malu fa le nganga malu tai au fa le nganga ia moro tātou i tu fa le nganga e fa malu si ai o tātou tu fa le nganga e tā pena ai o e tā pena ai tātou mo le ola e fa mau ia sa moa o tātou malu tai au fa le nganga le nei tai au na fo se ngana wole tau tamali ia e matua atu ina nau ta inga lava peo de tala mai ai masa mai ai le ato pona ale apostolo Paulo mo tātou le nei tai au e awala ia Yesu ke viso awana i fano i tātou a ia tātou maua uma le ola e whaama mau whaaftek tele nganga pa ia la upu tu mau ia te oele vi inga whaamanuia i seo mātou atunu fuafuanga whai ole nei aso tātou auma oe e manuia ai a mātou fuafuanga. Mana o le anganga whaamawhana whananga i e le atua wa a mia e pele i tonu o mātou ainga ono la bala au e ala le maliu maleoti. Whaamawhana whaaloti tele ia iai lo wanga le lei nganga pa ia. Mangalo i mātou tu mau ia te oele vi ingona o Yesu. Amene ma amene. Ia, ni ia le atua le neitai au, ia, to e fuafuanga lo ia fo inesi au nanga ale Global Kingdom TV channel, ia o lo wanga i mai, ia ai mai se fo i le lao. Ai ele tupu, ia le manai o le manava o ngā luenga, ia ti mai ai lau la au, ia mai a te au nei mai le mua, ia o Wellingtone, ia o te whapia atu, ia tō whāsoi fua, manuia nei as.